Kardom, kadokave aphanta. Lalo, plan panjirmi dam-elo, kopima thepi lasi neli ningje-ikphitpo. Lalo, neli jasemet labangso video along pen kaningje nangkangtung mate nangtum aphan nangchuri nangtung abang ke lalo, je ilitum ma kepachini nangtung lalo. Jasemet ilitum kadokave ove kimi ope, ove barim ope lo je ilitum hor kejun pen penang an atum kanghok dolo. Sitame ilitum bangso hor kejun pen kopipi lo kanghok dam lapen son ko-ansi ili monit akai along kanghok dam unlo. Dei, lasi jasemet pet labangso alam thak ilitum chethan nang nangpachihek pen dei. Neli kachini o pu kali, sitame neli kachini ansi nangtum aphan nangthan thekchotpo. Lapen neli pen nangpan nangtum si chini muchotlo, lasi neli kopine kaningje kechokche do pulote nangtum neliphan comment box along nangpakeng dun nang. Lapen ning thelo neliphan chokche along nangpakeng dunpo pusi. Lalo, neli kamatha dam ateng pulote lalo, ove kimi atum punon, ove barim atum punon, jun o, mate jun chomchom labang kaprek alam, sitame kami kejun, jun chom sitame kejun lo he. Lalo, hor kejun dei, hor kejun pen ilitum kanghok dam pulote lake kopilo, ilitum bang hor kejun noi aphan ilitum kopilo tangka nangkok dei. Si laso atangka ilitum lake hor dei kenang pulote laso tangka kanghok lo mati dei. Ibong along ene horong hor pote phokep throkep ason ta. Tapi phokep throkep ibong along hor tame lata phokep throkep ta nanghok detlo. Dak hor tangka nanghok dunlo. Lapen labangso hor kejun along itum ko minute isi hini pen hor kejun itum lapu ketang kali dei, minute hor kejun pote lake iphong kangni lo ponte ghonta hini kethom nangkok akejun nai apor sitame. Lasi ladak tame ilitum kopilo apor tame nanghok dunlo hor kejun along ke. Lapen atangka lapen apor kanghok along kopilo ma pulote ako itum i-ok iphan tame dak nanghok dunpo. Isi phere me alangsi i-ok lo dam mati dei, lasi i-ok iphan tame itum nanghok dunpo. Lasi laso hor kenam atangka la itum chepi thukok pote laso tangka arnivang nangli ibong bong jun phokep, phokep, phokep ta la arnivang phokep, phokep chepikok pulote, ata nangli laso tangka tame kopine long-ithu ta thaipo. Lapen hala apor ghonta hini thom kanghok ala nangli la hor kejun ghonta hini thom, la hor kejun ala ke nangli kopine asai klem pulote nangli ison bak asai kechunetpo. Dei, lapen la i-ok aphan tame nangli jun det pote mesen bo kai kita nangli ingtang phunpo. Lalo, neli pachini nangji abang ke. Lalo, neli tame kachini o, bukan berarti neli ning kamatha dam ateng pen. Mate neli jun det pule lapu kejun aphan kipu pu alam kali. Lasi chidiya seroi nang, chepakeng seroi nang. Lasi kadokave tame hor pen chephelo po pusi ning thelo, lapen junjelo pusi neli ning theparlo, kardom.